Ya, jadi awalnya sebelum mulai memang saya takut ya buat ngomong bahasa Inggris. Terus akhirnya saya udah untuk les. Ternyata gimana ya nanti hari pertama belum bisa ngomong bahasa Inggris. Tapi ternyata Miss-nya baik banget. eh, Bisa membuat saya sedikit pede sih untuk ngomong bahasa Inggris. Dan untuk sesi pertama sih, saya rasa saya sudah mulai untuk berani ngomong bahasa Inggris. Walaupun masih belepotan ya, tapi saya udah mulai berani untuk bicara bahasa Inggris sambil memperbaiki kosakata.